Tóile mor bái, en dui fañçor mazé hotá iín hoó zaibou. Ek nombor fañçot óilde Arkanor bútoror Cokto Fattorikillar héçe uwá Ruáingga koumor kessú mosóid madarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, hítara jolsa gorí gorí aré de asé tamacá zibá goréra, endilla ekkán akéri fainal thaimor mazé ei maruwa ókkolor silsilar mazé kessú hotá hoiyúm, maruwa ókkolor fañçor mazé mosóid madarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, furan maru, noiya maru, ei Cokto Fattorikillar héçe jolsa gorédde. Ei jolsa gorédde maruwa ókkolor fañçor mazé kessú hotá hoiyúm. Dusára nomboror mazé asé hókkor jomaatore, fura Ruáingga koumor thimore, jomaatore maitto zar hoódde. Terrorist Mog bagi loi miliyaré, de asé ki nam, Bangladecor mazé asé de beiman hosa ókkole. Ei beiman hosa ókkolor fañçor mazé kessú hotá hoiyúm buli acá gorír mor bái ain. Tóile fúno, ehón Cokto Fattorikilla hoóde héçe fouri dedde bule, enam dedde bule. Toi endilla uggúa thaim solodde thaimot añárar insáf fán duniyair akéri kenarar mazé, duniyair akéri adalotor mazé añárar insáf fán solodde. Hé thaimor mazé añárattú eto boro kúci, ibá gorónnan ki beétor náki nogorónnan beétor óito mor bái ain? Madarasa nogoijjó hén homodde noó, mosóid nogoijjó hén homodde noó, Kuran hádis besi aré naháiyo hén homodde noó. Hoó, zar baf dadaye Kuran hádisore tejarot banaiyé, zar baf dadaye mosóid madarasare tejarot banaiyé, besi kini háiyaré dúha goijjé koum loiyaré, Allar loiyaré dúha goijjé, koum loiyaré dúha goijjé. Híte Allar loi dúha gorí nogorí nofaríbou, koum loi dúha gorí, dúha nogoríyaré nofaríbou. Tohón tolla híyan maná gorómodde noó mor bái ain. Mosóid nobaindó, mosóid nogoijjó, madarasa nogoijjó, tar baade Kuran hádis nobeccó, héen hoi maná gorómodde noó. Olekin ei thaim ibár mazé tuáñra ze anondo uwá gorór, ze jolsa ókkol goríyaré tuáñra enam dór hoór, fuaindóre hádiya dór hoór, fouri dór hoór, hádiya hoóde híin ki bái ain? Fouri hoóde híin ki? Hádiya de fouri zodi nodita biliyaré, madarasar fuainde tuáñrare baijjai mari félaito de né? Madarasar fuainde tuáñrare zogora dito de né? Madarasar fuainde tuáñrare gail di di loraito de né? Madarasar fuaindóre zodi buzá dita, añára endilla jolsa goillé, tabbé ókkole fotú mariyaré Bormar gobornmentore dibou, Mog bagire dibou, hítara ICJ mazé foóñsai dibou. Añára hoçé ítarare jenosaid gorír, ítarar ek ek kúci ókkol gorédde, ítara de asé madarasa ókkol gorédde, fouri dedde, jolsa gorédde, enam dedde, iín soó saiya añára ítarare jenosaid goittám biliyaré, ítara iín gorí faitto né? Añára ítarare nainsaf goittám biliyaré, ítara iín gorí, ham iín gorí faitto né? Tuáñra iín ki hoór añárare? Duniyare kiyá bekuf banor, añárare kiyá kosúrot felor? Manúic iínottú ekká fusár loi soó saiya, manúic iínore ekká soó saiya. Héen hoilé zar fáñci te háiyo né, zar foótte kuríl maijjó né, zar funte maijjó né. Héen kiyólla gorór marur fuain? Mosóid madarasa besi hoóiya maru ókkol, Kuran hádis besi hoóiya maru ókkol, zoura ókkol, de asé ki nam hoó, e bosór fouri nodita biliyaré, turáre uitará fuainde sel maitto de né, e bosór enam nodita biliyaré, thaim ibár mazé, e bosór e thaim ibár mazé jolsa nogoittá biliyaré, tuáñrar ziyain uggúa uggúa harí nizaitó óiye né? Tuáñrar bóinaindóre harí nizaitó óiye né? E nalaikor fuain, añárar goru dóñc ókkol, goru dóñc ókkol Bangladecór mazé de asé boóñl kéla de fán, goru dóñcor fuain, eénken zar fotte kuróil marora, zar funte mara dóilla. Zar funte kiyá maror? Modorasa beci hóora ókkol, mosóit beci hóora ókkol, eé? Koum beci hóora ókkol, Kuran hádis beci hóora dalal ókkol, coktor fattór killar maru foñsa ókkol. E foñsa, iín kiyólla gorór, bekuba iín kiyólla gorór? Oinno thaimot añárar bisar nosoledde thaimot, yá oinno ar bosór iín goittá bili guná óito de né? Iín ki forozi ham níki? Fori don, baade enam don, jalsa gorón, iín forozi ham níki? Eé? Mok suda ókkol, háñlar mogós suda ókkol, házar házar foroz turi zargói de, házar házar sunnot hótom ói zargói de duniyaittí, eé? Házar házar foroz dase dóngco ói zargói de, honó hotá nái. Zobin thík gorí no faros, báca ham iín goródde né? E mogós suda ókkol, cottori fattór killar mogós suda ókkol. Ahol nái? Eçé Mundu Busidong mariyaré hótom gorí félair Mok bagiye. Oçé dóri tuáñra uín gorí tamacá gorí dekór. Iín kiyólla gorór? Eé? Háñlar mogós suda ókkol. Mogós suda bekuf ókkol. Oçé rifújir mazé bol kéla der mogós suda ókkole. Eçé cottor fattór killar héçe de asé fori der, enam der, jalsa gorér hén hoór. Háñlar goru suda nalaek ókkol. Goru suda nalaek ókkol, tuáñrattú ahol nái? Zar fotte kuróil mariyaré, fura koumoré dóngco gorí dódde, fura koumor kamiyabiré hótom gorí di félodde, fura koumoré de asé ki nam hoó, añçáro dol tole gólai dódde, háñlar goru sudar dhái, maru foñsa ókkol. Ahol nái? Beakól goru suda ókkol. Ó háñlar goru dócor fuain. Bol kéla dóiya goru dócor fuain, háñlain goru suda ókkol. Oçé jolsa gorí gorí fori dór hoóde, enam dór hoóde, cottor fattór killar goru suda anaçi ókkol. Goru suda anaçi ókkol, tuáñrar ahol ma ki óiye, háñlar goru suda ókkol? E ham keéne gorór? Háñlar goru suda ókkol. E tel dhaliyaré oindóra kiyólla dór, háñlar goru sudar fuain? Eé? Eddá hottí de asé ki nam hoó, bol kéla diyaré tel dháli di de asé oindóra dór. Ar eddá hottí enam dór bili hoiyaré, jolsa goríyaré, fori dór bili hoiyaré, tel dháli di oindóra dór, háñlar goru sudar dhái. Háñlar goru sudar dhái. E latiyar de kilháma beda asé ki nam hoó, duniyaittí kobor zaiba goi de niya. E goru suda ahol loi. Age háiyo de tola. 80 bosór Mok Bormar terrorist ókkole joiniyaré mariyaré turáre hótom goijjé de, e ahol iínor zoriya ya. E goru suda iínor zoriya ya. Goru suda iín no goijjó. Háñlar goru sudar dhái iín no goijjó. Tóile aiyó bái, iín hotá lamba hotá de asé, gom no lage, hoitóu gom no lage, fúintóu gom no lage. Dusára paáçot zai. Eçé Bangladecór mazé 50 bosór uñíte fori de asé, funidda diyé diya Bangali gundha ókkolore ya. E Bangali gundha ókkolore funidda diyé de asé, hodún de asé, ki nam hoó, Mok Bormar terroristor ejent ókkol naniya, dalal ókkol, foñsa ókkolore ya, beiman ókkol. E beiman ókkol híine Mok bagi terrorist loiyaré de asé miliyaré, ikká Mundúr uttor uikkátti, aró uikkátti, hoó uikkátti, hén hén hókkor jomatoré maitto zar hén goruwa. Hókkor jomatoré maitto zar, zeilla zero point maitto giyé, bura manúic fura di félaiyé, gura fuain fura di félaiyé, Kuran hádis mosóit fura di félaiyé. E nafak beiman ókkole eriya, Bangali gundha zonom ókkole. Tabade hí dui kisimma zonomor manúic. Ek to ki Mok Borma terroristor zonom, ar ek to ki oçá hottí Bangali gundha zonom. Tohón tola háles Ruáingaré hámica zulúm goré duwa. Bangali gundha loi miliyaré zulúm goré, Mok Borma terrorist loi miliyaré zulúm goré Ruáinga koumoré. Kiyólla? Zalemor zonom zalem ókkole hámaha bála manúic lof faile ki goré? Zulúm goré, zalemi goré. Héndilla zalemi goríbolla Bangali gundha ókkol loiyaré aiyaré zero pointor mazé hoto boro nuksan, hoto boro beyadobi. Óde ARSA-r hóde asé headquarter, óde eçé hóde hátiyar bana diya hóde. Ki goru sudar fua naçi de honniya? Ki goru suda nalaikor komboktor fua naçi de honniya? Ki hóde? Hóde iín hóde eçé hátiyar ókkol bana diya hóde. Ó mari. Ó Allah, endilla goru suda yó duniyar mazé toiyar óiye de niya? En anaçi beyadob zonom, endilla jahel kombokto nalaik. E Ruáingar bútore toiyar óiye de niya. Kúb mair háiye. Kúb mair háiye. Gañri loi áñçaiye mora ókkol. No buzó? Itará to toma asté gorí hoçé giyé goi. Hítarar kessú gaida maida mazé góli ki hoór? E anaçir fuainde biyadob nalaik ókkole. Óde iín hóde ARSA-ra saiyóya. Iín hóde eçé hóde hátiyar bana diya hódiya. Hare afsus. Ki goru suda anaçir fuaya. Ki anaçi foñsaya. Cóñço dóri kuñçi ere fura di felo, hé. Baade sena hoó 7,000 manúic táito. Manúic inor gór gín fura di felailo, mosjid madrasa, Kuran hádis fura di felailo, bura bara manúic fura di felailo. E beiman hosa, Bangali gundar zonom ókkole, e Mog Borma terrorist zonom ókkole. Yar baade Laldiya, Kerodiya, Tutardiya, héçe yó itarar hóbor faile zaiyare maitto za. Héçe yó ódode mori aiyé. Eçé zen zero point zen ila moriyare hótom óiye, oçó mori aiyé ódode. Abar dóri Mog Borma terrorist ore hodún bese. Military council ore hodún bese. Tin ó more. E Bangali gundar zonom dase beiman hosa ókkole ya. Baade Mog Borma terrorist zonom ókkole. Amo to Mog bagire hodún bese. Híin ó more. Kiyólla Ruáingga koumor bútore goru suda ókkol beci de. Siyasot sára goru suda beci de. Háñzoinna bát hái, biínna forai fele. Tóndila goru suda ókkolore zikká faikká marer deri. Mogore beci hom marer, Mog bagire. Military bagire beci ere hom marer. To uitarati hono ehsas nor. Am public oti hono ehsas nor. Kiyólla iman solob giyé goi, himmot giyé goi, jozba nai. No buzó? Tóile gairot nai. Bonnat dóilla, cóorot dóilla hono giyé goi. Zetti fa hetti marer duwa. Fisotti faileo marer, muúnti faileo marer. Marer de hone? E Bangladec mazé de asé Bangali gundar zonom. Party goríya beiman Mog Borma terrorist or agent dalal ókkol nai. E ítara marer de. Koumottú hono ehsas nor. Saiya, kiyólla koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Bonnor ahól goru suda giyé goi. Siyó mata ek fúça buzi no fare, hók adde batel forok gorí no fare. Yurop Amerika taade maru ókkol aile mottor, hítar hotá fúni a óiyare uñte uri fúni dai boi táke. Hundor horgán tuli di mar bili hoi boi táke. No buzó? Tóndila uitara Yurop Amerika taade hítara e fura koum ibare ki banaiye? Tejarot banaiye. Tejarot banai, uore uore matá matá hai mari, leidar o tara kualar, koumore beci uñt gori fun mari deddo tara. Kiyólla? Koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Ibá hon maru, ibá hon anaçir fua, iti ki hoito ki hoódde, héen hoi cáçai dóri mari no félibo. Cáçai dóri are hát theng dóri musuri bañdí félaito, e koumore ine bekuf banai no faitto. Koumor leidar kualai no faitto, koumore tejarot banai, endilla gori uñt gori háiyo no faitto. Mane, ar koumor bútore endilla na ettefak, entecár, ei mamela ibá no óito. Tóile aijja endilla dalal ókkole ki gorá dóijje? E maru, katel, kidnap goróiya, dhahaiti goróiya, zena goróiya, nicá goróiya, WY goróiya, Bangali gunda fulicore gúc adde ricót di diyare funi diya dóiya. Maru ókkol Borma, Mog Borma terrorist or agent maru ókkole bule hókkor jomaatore maitto zar, mor báiyain. Foran diyan gora foribo ítarattí. Añí ekkán hotá hoóir, onora gom gorí mani loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Ekkán Bangla gundar héçe eri aiccó, ar ekkán loi goilló. Kiyólla, tuáñrar koborostán bonibo bezinilla. Zodi uggúa maincé tuáñre kissú no goré, tuñí zodi híbare bilgúa maitto zoódde óile, gaar bole, Bangali gundar zasé ki nam hoó gaar bole, Bangali gundar bol loi, Mog Borma terrorist or bol loi, tuñí zodi manúic íbare maitto zoódde óile, manúic íba hát theng bukot di boi no táibo. Tui zaibar age íba redi ói, zettí zor, tore héçe koborostán banai dibo. Yían mani loic. Tohón tolla foran diyán óile zaic. Ekkán foran Bangladecót eri zaic, arekkán foran loiyaré hókor jomatoré maitto zaic. Zaic asé tóile, aijjó zehón ahol goru sudar óigiyoi, cúoror ahol zehón óigiyoi goi, yá yó zaic. Uggúa manúic boóriye, tui bola zuri zuri maitto zoódde óile tui zalem. Manúic íba mozolum. Mozolumor sáñte Allah hoódde añár wada, mozolumor sáñte Allar nusúrot. Allah hoódde. Zalemor sáñte Allar honó nusúrot nái, zalemor sáñte Allar laánot. Hotá buzón niya? Mog Bormar terroristor ejent, Bangali gundar ejent, zalem, katel, beiman ókkol hotá fúnon né? Zalemor uore Allar laánot, mozolumor sáñte Allar modotor nusúrotor wada. Faribí fán laán né? Hé, tohón tolla moot no aibar agottí Allah hoódde mootor toiyari gorí ai. Mootor toiyari híin goródde né, muúminoré maitto zoódde né? Honó halotot no faribí. Honó halotot no faribí. Mog Bormar terrorist beggín loi zaic, Bangali gunda beggín loi zaic. Koborostán boni aibí de. Koborostán bonibó de tor. E Bangali gundar zonom, beiman hoñsá ókkol, Mog Bormar terroristor zonom, beiman hoñsá ókkol, zeéndilla 50 bosór foijjonto nizor koumoré dúha diyaré dóngco gorí, dase ki nam hoó, eé? Hótom gorí félaiyós. Sar mettíno tor mootor honó biccác nái. Zibá goijjós 50 bosór mula, híba maincé yad foórai no féle. Yad asé, yad asé. Zedin zirú fain hótom goijjós, sédin tor uore kotól foros óiye de yián mani lois. Zaic asé na tui? Zaic tui, ARSAre maitto zaic, hókkor jomatoré, ki halotot yián tor koborostán bone ne no bone? Tui estehára goríyaré za. Sudir dhaháitor fuain beimanor zonom ókkol. Ze kaferor sáñte teyó kafer. Añára hoóde Mog Bormar terrorist loi hoóde uggúa, eé? Zaic. Foran ekkán Bangali gundaré eribí né, ar ekkán Mog Bormar terrorist loi zaic. Zaile buzibi diri. Tóile mor báiyain, Allar modot har uore ze, muúminor sáñte Allar modot, mozolumor sáñte Allar modot. Ze maincé fañs ottó nomazoré hontó ma kaza no goré, héndilla bála maincór uore Allar modotor nosrotor wada. Mujahidor uore Allah tabarak wa taalar kamel nosrot modot. Tohón tolla bili mor báiyain, fukor mura fosín giyé en hoilé biccác zaiba. Bura manúic honó ottór mazé bála ói giyé goi, en hoilé biccác no zaiba. Iín hádisor hotá mone rakó modde, itará 50 bosór óiye koumoré mariyaré, dóngco goríyaré, koum ibáre, Ruáingga koumoré tejarot banai, sífuare banaiyaré, dóngco gorí félaiyé de Mog Bormar terroristor ejent boniyaré, Bangali gundar ejent boniyaré, itaráre zeddúr lot bái duror mazé sára sáraiyaré kotol gorí duniyaittí azai félo mor muhtaram báiyain, becá beci.